saib koos muag dab tsi, txiv nqos me nyuj los tias txiv nyuj me. Koj twb muag tau tsawg hnab os? Peb hnab los ib hnab cas? Los leej twg de rau koj muag? Koj nyiam de los? Koj twb mus taug kev los ho tuaj muag txiv nyuj me qhov no? Mus tau me me los? Nej lub tsev nyob qhov twg? Nyob nrad los? Muag no yuav coj mus tham hluas nkauj los yog tias yuav muag mus ua dab tsi os? Yuav khoom noj los? Koj puas tau muaj hluas nkauj? Muaj hluas nkauj yuav txiv lawm. Hluas nkauj no mas dag Hmoob cov tub tiag tiag yom. Ces kav tsij muag txiv na, kav tsij muag seb tau li cas na. Tus koom nyob no ces de txiv tuaj muag na. Muag rau cov tsheb uas tuaj tuaj tej no.